24 tarik January 2026 Ingreji. 2569 Buddho bojorot Jarolsuri 1 nomborot Santi Moitri Buddho Viharot hiju Buddho pujo, ei je daniyo program o dhormo onusthanot hiju hoda hobar akkedi mui Buddhore tobona guri bondona gorong, dhormore bondona gorong, songhore aro mor sroddheyo bhante mo dagedi bocche, denedi bocche, sroddheyo bhantere mor mada longi sroddha bondona guri dayok dayika uno sidu moitri. Te dhormo hoda hobar agedi ekkan hoda ho. Dhormo hoda suniba nahi tumi? Suniba de nahi? Hoi peba ye suniba ne no suniba? Suniba ne no suniba? Dhormo hoda suniba ne no suniba? Dhormo hoda suniba ne no suniba de? Sunile sale mo bune bune ho. Bhante, bekkune hoba de, jatto jattun mo age. Bhante, ami sroddha chitte dhormo hoda sunibo. Oi battery gun ekka bodoli de. Ami sroddha chitte dhormo hoda sunibo. Ami dhormo hoda sunade jol jaguluk no guribo. Nibir guri, lokki guri, sroddha chitte suni thebo. Ami bandor lora no eji, songora lora no eji, jol jaguluk no gurinei juro guri dhormo hoda sunibo. Jok. Bandor lora jehetu no ejo, songora lora jehetu no ejo, dhormo hoda sunibatte jehetu eccho, hodokkani jinis mui okto okto prosonno gorong, bana ek lagare hoi jang sedokkeyo noi. Okto okto hodokkani jinis pijer guribar mone hoide uttor de porede tomattun. Mu jokke age, bekkune uttor dena, hono ekkan bhante pijer gorile, ho. Dhormo hoda, gom hoda ekkan discussion ode jodi hono ekkan uttor dibar dele sen uttor di dena. Juro juro guri no hona. Oja babasseni mot hei ai naji naji tenga banga gittu. Hocche badele be hugo sobo, huguro sobo, ei rogun jodi debar duje bose hulaili. Anna motaccha hode isigon utto no parong noi aro robo guri. Sini paribo ne ekkena. Bhante ekkan hono ekkan hoda pijer gore. Te sen hode robo guri noi oye je. Ja hok, ecche do Mongol Sutro sunile tumi. Bhante dagi Mongol Sutro pat guri dile. Te Mongol Sutro hitte suno na? Bana hi bhante dagi pat guri dile, sadhu sadhu tinbar holong, bek mongol oi jabo goi. Ibo doi bekkani sej poripunno olo. Edokke noi. Oi, Buddho banigeni, Buddhor moitri banigeni, Mongol Sutro, ohingsa pobitro dhormo banigeni. Bhantegune jodi mono bidire, ontor mono bidire, jittur moitri bhabona guri guri jodi pat guri donde, suniye boyo, Buddhor do ohingsar bani do, suni suni, sunile mongol oi do. Hintu bana enuju daitto thum noi. Ei jinisseni pala porede. Hi hi ham gurile mongol oi, ei Mongolo Sutrobo Buddho desona gocchede. Haron pittimit bek manuchchune mongolan san. Omongol hono jone no san. Sukkun bekkune sande, dukkun, durdosagan, bipoddan, jagulukkan, honodin hostogan hono jone no san. Ei hi gurile mongol oi, ei Mongol Sutrobo olode sunile do punyo oi Buddhor bani. Bana sottun noi, further aro ek step, di step bara pore. Te mongol oi. Mongol do bana mottun mongol ok, mongol ok hole no. Mongol obatte ole some qualities to bidire lagibo. Tor asoronot, tor hoda battat, to hame hojjai, sal solone, mane gene bebohare gom asoron lagibode hodokkani jinis te mongol oide. Senotte mui ecche tomare bijer guri Mongol Sutro do sunila, aro dhormo desona sunibar tomattun mone hoi. Bekkune song gurinei dangor gurinei uttor dibe. Mui bijer gurim beje. Mongolan lage ne omongolan lage hombe te tomar hubon lage sen uttor dibe de. Bekkune song guriyo. Ei jabot do onege gaan geyo, ubo git, tenga banga git, geng huli, eng hurdena, mot hei, ingreji hona onek goccho boli. Dudugo sere sere sora ejejene do dek digol gurinei gaan gana. Dhormo hoda hobar agedi hiju ekka jokke bijer gora or. Mongolan lage na omongolan lage bijer guri, e tomar hubon lage siyen hobade. Aro hodokkani bijer gurim, jiyen tomattun gom lage siyen hobade. Te sale ecche Jarol Suri 1 nomborot Mongol Sutro do sunila. Aro dhormo hoda sunibatte mone hor. Te tomattun hi gecche? Mongolan lage na omongolan lage? Balettan lage na obalettan lage de? Sukkon lage na dukkon lage? Goman lage na bojoman lage? Ekko manuj jinghani hadene jonmo onar poredi prottegor ekko somoy ole je mora poribo. Ham goriye, sagori goriye, BA pass, haokkor no janiye, bo holomme, lega legi janiye. Bhante ba soromon, bekkunor ekko somoy ebo, amar poro jonmotte julo poribo, orohot jabon oi no pari ami. Moranar poredi hi sorgot jebar mone hoi na norogot jebar mone hoi? Moranar pore sorgot jebar mone hoi na norogot jebar mone hoi? Te sale, ei jinghani hade janar poredi jodi sorgot jebar mone hoide oi, norogot mone no hoide oi, balet lagede oi, obalet no lagede oi, suk lagede oi, duk no lagede oi, goman lagede oi, bojongan no lagede oi, mongolan jodi lagede oi, omongolan jodi no lagede oi, sale sroddha chitte Buddhor banigani suno. Jeni palon gorile tomaro mongol, tomaro suk, tomaro goman jodi porane magile, mongolan jodi porane magile, puo saba gore bidire sugi santiye jinghani hadi jebatte dane dhorme santi gore bidire hadi jene poro halado jodi sorgot jebatte mone hole, amattun dhormogano pala poribode, kusol jinissen, mongolor jinissen amattun pala poribode. Ecche ekko manuj hunichchoro jinghani, kiccho manussa potillabho, kiccho maccana jibita, kicchang saddhamma savanang, kiccho buddhanang uppado. Munichchoro jinghani pana hoto punyor phole, hoto hosto sadhonar phole, hoto sadhona magonor danor phole munichchoro jinghani ekko munichchore lab gore. Munichchoro jinghani lab no gurinei tui jodi norogot jonme degoi, eman posu pokki hule jodi jonme degoi, osuro hule peredoneo jodi jonme degoi, dukko bhog guri degoi, norogo jontrona, peredo hulot, osuro hulot, tijjogo hule, eman posu pokki hule jonmo dharon gotte, edokkon dugoi duk, dugoi duk olode munichchoro jinghani lab gocchot kine te ecche idu. Munichchoro jinghani lab goranar poreyo digol guri, dirgo ayu guri baji thei parana, ibeno ekkan punyor phole, sadhonar phole. Onek manuj ma pedottun ar denne guri jeyegoi, tokon ole oyo tangocche loge loge mocche, 5 maje mocche, 7 maje mocche, 5 bojore mocche, 7 bojore mocche. Bo thik oyede bile mocche de. Ai judo ekko lak pelunge mui gira huluk sora. Bana sumulungan guri gara bile 1 mas o aja ecche oyede mocche de ekko. Ei munichchoro jinghani. Jinghani munichchoro jibon panar pore dirgo ayu guri, lamba ayu guri baji thei parana, ibeno ekkan ago jonmor danor punyo phol lagede. Kintu baji do agoj. Ei jinghanigan baji thenei punyoban manuj jokkene munichchoro jinghani digol guri baji thei paribe. Sorgo pottan, punyo pottan, gom pottan dobdoba o. Pabi manuj bile joto digol guri baji thebak, norok pottan dop duba oi de unotte. Haron jara siloban, dhormo kusol okusol, mongol omongolore hobor pan. Buddho dhormo songhor je gunanore bujjon, iyohal porohalor proti sroddha jakke, ei manuchchune tara sil palebak. Ghor giritti jinghani goleyo gome niti palenei suge santiye moge boi hei jebatte ei serittagan tarattun thebo. Ma bap buro buri sor sori thele igunore seba guribe. Bhante soromonan Buddhor songho sidu sob somoi ekkan sonman, sroddha chetona, dano chetona igunot thebo. Iyo hale suk ole te poro hale suk obode. Senotte je munucchorun, punyoban munucchorun, kiccho macchana jibita, munucchoro jinghani dirghoyu guri baja thanar poreyo, pore jara siloban bekti joto lamba guri bajon, toto sorgo pottan, nirbano pottan unotte dobdoba duo oi. Karon ekdin bej bajile ekdin ma bap seba guribar sujug pai diye de. Didin bej bajile didin sor sori buro buri bhante soromonore seba guribar, sroddha guribar sujug pai diye de. 3 din, 3 sapta, 3 mas bej bajile, 3 din, 3 sapta, 3 mas sil palebar, dan guribar, moitri bhabona guribar, dhyan bhabona, dan sil bhabona guribar sujug pai diye de. Jar phole punyottun punyo briddhi oi, tar punyottun punyo briddhi oi, se dhoronor manuj joto digol guri bajibe, punyo sanchoy ode ode, iyo halodo suk oi tarattun, poro halodo suk oi, tar mane lamba guri baji roye mane tar sorgo nirbano mukti pottan dol poriskar guri dobdobai. Emon ekko manuj ekdin baji thele ekdin ta bappoi bej gocche bajar. Didin baji thele didin bej manjore pakki sakki gore. 3 din baji thele 3 din bej Buddho dhormo songhore ohoda hor. 4 mas 4 bojor baji thele ei 4 bojor song sor sorire thengedi gader, buro burire thengedi gader, manjore jare pare ekkore norom norom pele ar boyo hei nijal loi doro doro pele ekkore haidiyo no jar. Edokke dhoronor manuj. Paronde sigunore omohodo patte, patte, patte bej parondoi. Pare biline otirikto bej no pare, se sima ekkan thai manucchor. Patte, patte, patte otirikto bej jokke obogoi pabo pollo pora obode. Uda bindu nipatena uda kumbhabi purati, purati balo pabassa toka tokampi asena. Tep, tep, tep guri potte potte jen nahi ekko hodora puri jai, hotti puri jai, hum puri jai. Pabi munichororo bile patte, patte, patte omohodo bej parilegoi. Ekko somoye je dogon ole sikke dibette. Meg nei guri agajo baj puribo dogon ole. Gaj dholle gajo jore, munichoror baj dholle bajo jore. E pabi manuj joto lamba guri bajibe, toto mot kebak. 3 din bajile 3 din mot kebak, 3 mas bajile 3 mas hara hobak, sanda hundo guribe, mije hoda hobak, manyo tenga pagara guri dibakkoi, pakki jakki ei sei guribe, prani hotta guribe. Meye doye bolte hissu nei. Buro buri bap ma bai kormo, kormo pholor proti sroddha, dor, boi hissu nei. Na hiri, na ottappa igunor, na hi laj age, na hi dor age, je okusol kormo golle je igunor proti ekkan bhoyaboho porinam oi pare. Ei sroddhagano, ei iyegano nei. Ei dhoronor manuj joto baje, toto bili norok obottan dobdoba oide. Satte kichu macchana jibitang, munichoro jingani je peyone. O gom hamot bajo. Onek manuj jibonot dukko hosto gocchon, ek ek tenga poijere jomene jome. Onek munichor debade tumi. Jibonot eto hosto bittore sojjo gocchon, ek ek tenga poije, ek ek hamore. Pocchonot jorine jori. Jokke nahi gom ghor ekkan tuli beroye, gom gari ekkan hini beroye, gom ekkan jinis ala jala din pojjegi, sorom mori jai de tokon ole. Punyo pholor onoton onar karone, dano pholor onoton onar karone, ek ek gamo pudo, roktor pudo suge jagai hamiye dhon sompottiyo bhog gori no pare de tokon ole. Punyo phol no thele. Yada punyakkayo hoti sabbametang vinassati, hoide Bhogoban Buddho. O punyo phol hoi gelegoi, ekko munichoror bek nosto oi jai de. Ek jagulugottun ek jaguluk, ek hottottun ek hotto, ei ek dojattun ek doja gotte gotte gom dol baneye ghor giritti tenga poije mano sonmano jinghani ekko somoy eje dogan ole punyo bol purele ekko munissoror bek ses oi jai. Senotte ei risto pusto heye, ei je sok gom age, theng gom age, at gom age, mor je manosik, mon manosik bekkani je thik age, pagol noi mui, sagol noi, geok geok dali no porong mui jot pai. Heyeran jodi porisuddho agede, etto manu birat ekkan lab, aroggo parapang lab hoide Buddho ibenore. Accha, tattun 50 lakh tenga thadok, 100 koti tenga thadok ao. Daily jodi pachbar pagol udile hi goribi ar se 100 koti tenga bhog gori no paribi to. Obol no gor. Boi agede pelen puri paribo bile den hine. Jaga jobin agede bile, o, sona rubo budi bile bek bacche. Hintu emon ekko pagolong nadolong, pen pine poribo de, se no hon no pai, pinon pine poribo de, se pagolong nadolong manye langa bong nai bong do. Te se jinghanigan hi guribi tui? Senotte Buddho aroggo parapang labang hoi. Heyeganot jodi suk tele hamo guri pare, alo soi pare goi, bagano guri pare, miyo bagano guri pare, samba ulo bagano guri pare, ei hiyongot siyong di pare goi di. Buddho Dhormo Songhore seba guri punyo hame pare de. Ma bap borjonore seba gurinei guri punyo hame pare de. Pagol manuj te pinona pojeye ne, pine poribo ne, po poribo, se no hon no pai, mada harap de manuj. Te hi guribo bejara, hi punyo hamebo, te hi ma bap seba guribo, hi sil palibo? Tui do at least sedokke manuj noi na. Senotte hamo guri paroj tui, horojo guri paroj, buddhi tuddhi bekkan age. Ei agede jinghaniganore punyottun aro punyo briddhi obar ham goronde olode inore geni munisor. Kiccho saddhamma savanang, kiccho buddhana uppado, se hoda hoye Bhogoban Buddho aro. Buddhor sikkeni suni panai olode ago jonomor ekkan dano bol, punyo bol lagede. Uguredi 12ta bajile, 1ta bajile, 5ta bajile, okto okto ala ala guri bege suni padon ole hundi kebbo age dokke gurinei. Lamba dari gorot jodi jonme thago, oi Buddho hoda suni no pele. Brainwash oi gelundi, ekko kurbani ejer, side di mas babattun dhurinei. Bor sela uru hingiri ekko hini, bor sela uru ekko hingiri hini, dali didungoi, dali didungoi. Sokke tor se hulot jonmo oye ekkene, te se hodani sunde sunde brainwash oi jaide, ibeno bara aro ekkan je sotto age, mile jinis age, dhormor je ekkan, prokritor je ekkan iye age, se jinissan bojjai oi manucchor. Senotte Buddho hule jonmene jonme sodhormo sunibana ibeno ekkan punyo. Ama Mizoramot ekka guri uguredi onyo jagat jonme degoi suni no pele. Shillongot jonme degoi suni no pele, Manipurot jonme degoi Buddho sikke suni no pele. Mone hoile de sokke mot kha, haji ha, sugor pala, dhormo gorot sugor pala degongotte hi mui Dimapurot 3.5 bojor oyong goi ni. Ase na tara pap oi mone hoi. He haide jinis bile uguredi bile diye de tarare. Emon ekko dhormo guru thakur, emon ekko manuj ja tui ne te nije sugor habe, sugor banai. Ei senotte olode Buddho hulot jonmana je Buddho sikkeni je ekka ekka ole suni peyo, iben ago jonmo punyo ole olode. Ei jinissani suni no pele kusol okusol manucchore hobor no pai. Sara jinghanibo mitte disti loi jinghani jai oide. Senotte Changma onei oi jonmanar moddhe begottun bej dangor upoharan je gift-an je tui peyoi, siyen olode Buddhor sikkegan tui peyoi. Mane nijor sittobo haja poribo, nijor sittobo do poribo, ei dhoronor ekkan chetona nei. Bekkani goribe, tui prani hotte goribe, ei siyo goribe. Hintu bana ugurettun ekko manye map goribo, ekko Issore map goribo, goda pappan dole loge, ei dhoronor chetona loi thele mujjora jingani pana no pana soman. Senotte Bhogoban Buddho hi hon? Ei Milindo Raja ar Naksan Bhante o example ani prai dong mui. Prai ekkan hoda hole ekkan example hole adaman jehetu judo, ei agediyo onekbar desonat hoyong. Geni manuccho bej pap golle pap oi ne bile, oggeni manuccho bej pap golle pap oi, ekkan hoda hoittele. Milindo Raja biret ekko debate mane orator ekko ei dhoronor jukti torko janiye manuj. Aro se uguredi olode Nagasen Bhante orohot. Emon jukti torko Milindo Rajar loge orohot bhikkhu eyo bodi jannoi je, emon bera bejje, tera dejje, bana onye tara ranye question guribode. Soyong orhot bhikkhu onar pore uttor di no paronde. Hirukke shoktisali dade, moi dade, ei dhoronor ekko raja elode. Hintu Nagsen Bhante emon ekko punyoban elode, orhot onar sotteyo pittimit joto jotil question guribek, proshno guribek, se jotil question ani honda honda guri sur sur guri di patto, mui uttor di patto. Se parami puri. Hi bonge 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 lak pabi oye de, ekkore bage singoi lak pabi oye para edekke gurinei. Bor raja sobhat dibe doyede, raja, montri, duniyar songsaro geni mani philosopher bek thubeyon. Ei sot Nagsen raja loi Milindo raja debate goronde. Milindo rajar chetona olode Buddho dhormogan sej guri dibode. Nagsen Bhanter hatiyar olode Buddhor sikkeyano ugure je jeto question guribo, pittimir jotil hoite jotil proshno yo mui uttor dibattong. Enne punyo parami olode. E senne otte otte Nagsen Bhantere Milindo raja proshno gotte, "Accha Bhante, mere ekka hobe ni? Janinei pap golle bej pabo, nahi ojana ijebe pap golle bej pabo?" Okto okto uttoron pebatte ekko manye question golle sibere aro udo guri question gora pore. Maharaj hotte, "To uttoron pebatte tore ekka bichar gori mui jani. Tui hoi sa, tui hi bujoi? Janinei pap golle bej pabo na ojana manye pap golle bej pabo?" Te Milindo raja hotte, "Ar janinei pap golle bej pap oi ai. Ojana manye, ojanat pap golle, ojana manye, ogyan manye pap golle sokke pap no obo." Ei siyen songsaro manye bege hobor. Milindo rajare iye hotte, Nagsen Bhante hotte, "Mui do sini no hong. Prottek sadharon manye ami hobonge, janinei pap golle bej pap oi, ojaninei, ogyane pap golle bej, pap golle pap no oi," edokke guri. Milindo rajare Nagsen Bhante hotte, "Mui do siyen no hong. Mui honge, janinei pap golle hom pap oi, ogyanor darai pap golle, ogyane pap golle bej pap oi, mui hongotte." De, suni tak sar. Hoide ranga sitik ekko hoide agun, iye, ekko hoide lo hotta agunot dide ranga sitik oi hoide. Je manucchor gyan age ibe agun, ei je lo hottabo agunot dinedi ranga oye, tar gyan agede, te janede. Dhoilleyo padol padol guri dhoribo, buddhi dinei dhoribo, sindi dinei dhoribo, iye de gyan agede tattun. Dhora gele honobar gele ugure ugure padol padol ekkan buddhi thebo tattun. Dhora gele mane attan joli jebode hobor pai ni. Je manucchor bo ei lo ranga pucche loganot dhoille poja udede yo hobor no pai, ere jebode yo hobor no pai, pagot guri dhoribo tar bej ere jebo. Ei je example an di pari de ami. Prani hotta golle je pap oi, manjore ingse golle je pap oi, ibe no hobor no pande, senotte do dhormo gorot sugor bujonde. Gue, gue, gue mala sugor ektal bujonde dhormo gorot. Dagedi mui dekkonge Dimapurot. Mane, igun do amar haide jinis, pap oide se no hobor no pande tara ei dhoronor guri. Aro hudukko manuj agonde, debade se ek dagi somproday agonde, omuk mondirot jeyo, doccho hodor dali dong goi diba, tare te punyoban mone hoi. Doccho hodor dali dong goi, omuk Kalima huji obo, omuk debobo, debotabo huji obo. Ekka agede manuj tar hi doccho? Ado tar mane 10,000 tenga pelele tar hono hissu no oi, 20,000 tenga pelele agede manuj. Te hotte mui 100 hodorore boli sariyong. Aj sagol dali donde edokke hodokkani pujo no age na. Majon manyo hi koti tenga, koti tenga gari loi beranne manyo. Ar se ekko hodor bejale 200 obo, 300 obo, 500 obo. Ar tar 100 hodor dali dele hissu hoi no jai tatte. Te babette 100 hodor dali don goi de omuk mondirot boli sarana honde boli dona. Prani boli donde, poran bola boli donde, gotona bini rokto pat goron hoye. Te babette mui 500 hodor dali dong goi de, 500 aj dali dong goi de ba, sagol 50 dali dong goi de ba, nakko ga ojor. Omuk mabo huji obode, omuk debedabo debibo huji obode, o, 50 pada sagol dali di pacchong. Ei oggen ekko manuj mukti pebatte ole nijo sittobo haja porede, nijo sittobo purisuddho gora porede. Sagol dali dinedi, hodor moj dali dinedi kurban gorine guri mukti no oi. Se jinissan no hobor no pai bejara oggen, te jate bar bar guribo, bar bar guribo, bar bar guribo, tar pap obo debe. Hono ekko manuj, ekko Buddhist, hono bipodot porinei ei je siloban manuj te otoso sil palai. Tobuyo bile omohodo bipodot porinei pori bile hono ekkan bile ekka prani hotta guri peyede oleyo, ta je poranane no dibo bole bole guri peyede bejara. Dogane sottuno sora jebogoi, diju bar no paribar. Omohodo sibet purinei baddo onei oi gori peyonge. Mui ar no parim ar indi jedung mui ar. Se hodagan hobo te dogane se batto. Se batto bana nayo guribar gyan agede tar janede te progga agede. Oggeni boi bar bagine dibo jate, bar bagine kurban oi bagine guru dali don, kurban oi bagine iye guru dali don. Omuk pujo oi bagine sagol dali don, somuk pujo oi bagine hodor dali don, somuk pujo oi bagine haron. Siyen gorile punyo oi mone goronde tara. Punyo do Buddho hotte sokkene te oi je haman gurinei guri ekko poran bolare tui dugottun uttor guribi. Punyo sokkene te oi jokkene tui ekko poran bolare emon ekkan gom ham guribi je to hamanor darai, sahajjonor darai ekko manujor mongol obo. Senotte bhantere sigon dile punyo oi. Buro buri bhat habele punyo oi. Gorib gunyo manuj habor subor nei ekkan hombol dile punyo oi di. Ecche bile Buddho Purnima oyede ba, Buddho bile dinot jonmo oye, Buddho bile dinot bodhi gyan lab gocche, Buddho bile ibot mohaporinirban lab gocche. Buddhist-unor bile bebattun pobitro din bile Buddho Purnima, Boishakhi Purnima. Senotte bile 10 guru habongotte, mui 500 moj habongotte honobar gocche ni ami na uri. Borong sidinne sil paleye di. Ei, se jinissen peyocche judi ekmatro Buddhist-unor karone. Senotte kicchu sadhamma savanang, o Buddhor sikkeni suni pana. Punyo lagede, ye punyo lagede, suni pele palana goye bol, palana goye. Gome gurinei. Nole lamba dari ede goi bojor baine moj happe, guru happe, sagol happe, ei punyo oi mone gorijede. Ei oggeni manuj ranga lo, dago dole gaj poja ode, ei gyan no tele, progya no tele, ondhokarot theye manujor bek pap gojje pabo. Ei Nagsen bhante hotte ei sini hi oggen manujor, obai gotte manujor, sen mone goron ente tara bek pabo. Ah, sodu guri suni rolo, oi di nahi, Milindo raja hotte. Ei diksen Nagalandot jonme dagoi, idu hai hure idu jonme dagoi, dhormo gorot sugor puji da, habi he da, mot he da, haji he da, patti di da. Senotte do edokke goron de. Ejo, ejo ama dhormot, i sugor dibe habi gom hudukkune manye goron si hudukke. Omuk bile festival amar, i Buddho bile jonmo oyede, goron si hudukko dhormo bolombi agonde manuj. Iye bile jonmo oyede, ei sugor dibe habibe, tinno habibe. Ejo habi lok, ejo, ejo, ejo. Sugor era loi bhat de peba, ama dhormot ebane, ama goron si hudukko manye. Ama dhormot ebane, ama dhormot ebane, sugor era habibo, sugor era dege dege guribo. Ami do honodin ecche bile Buddho Purnima, serbo bile ser moddhe sugor sugeye de, hiyongot bile Buddho mujunge dali dong bili, honobar goccho na hona tumi? No goro to, ami jiboneyo no gori. Sedokke. Seyo aro dhormo nange, mukti nange. Honodin no gori. E dhormogan peyo nette, e dhoronor, senotte kicchu sadhamma savanang. Dhormo hoda, din mane hodok moha purush togibe, din mane hodok moha purush togibe tui. Aja sun na tui. Mottun sun, bhantettun sun, aro dangor bhantettun, bono bhantettun, Buddhottun o sun tui. Hintu achoronan bodoli no paro je, se modor jergen no tui, modor berel tui, hara hoye hur, sanda, morami, dhormo hode punot tole goda tor. Hodok moha purush lore beyai tui. Buddhor sikkeni ekka yo jodi sunibe je ekka pala, aro ekka bej sunibe, aro ekka bej pala, ei sottun duri mongol oi, ei sottun duri pala. Senotte kicchu sadhamma savanang, kicchu Buddhanang uppado, Bhogoban Buddho jokke sokke jonmo no oide. Hi? Angocche ekko, purnima ekko, sobibare ekko, robibare ekko, mongolbare ekko, budbare ekko Buddho jonmo no oi. Buddho halot jonmede ami at least jeda Buddho bo no deleyo, Buddho sikkeni suni pai, palon guri pare, buji pare, sikkeni pai, ei dhoronor somoyot jonmanai olode ekkan birat durlob punyo bole oide. Senotte nijer nije bhagyoban, punyoban mone gorana je Buddho jati ami, Buddhor sikke je peye. Risto pusto ongo protyongo amattun bekkani gom age. E sokkene manuj dhormogan jokke bujibo te, te iben bujibo de gorib manuchchore dhormo palade hosto de. Ecche jidukko manuj tumi Buddho pujot eccho, tomar jodi gelle hileyo jodi toma pogun bappun ubotte dak, eccheyo jodi hebar ek side no tedo Buddho pujot ei no paile ecche. Ba bhat kem, aju pet purer, o put, hakke do morim, to buro bappo jodi hodo. Mui bhat hem, hakke do morim, hakke do morim. Aju bhat kem, baba bhat hem jodi hani dak toma po sabaguni. Buddho pujot ene eyo tomar sit no jurelon di, eyo no paile. Obhabe sobhab nosto, bade buddhi nas oi de bile Munishwor. Edokke gurinei. Senotte bade buddhi nas oi de Munishwor. Bhat nei, boja ba hanodon, se sere sere osuk gori to baba bhat hei no par, to bobo hei no par, to mokko hei no padon. Sedokke jodi haror obosta do Buddho pujone tomar undi undi dege do tomar Buddho pujo ecche. At least hoito ecche helle benne dibe dibe hebar agon ene tumi Buddho pujot silo hoda, dhormo hoda ekkan sunibatte sujug otte tomar. Senotte dhormogan je manuccho bujje, Buddhore je manuccho bujje, te ega ora hamo obode. Alsi manuj jittu jiye modi sadal hame oi jai, ega lone igune gome ejo Buddhore no bujo. Haron te hobor pai de jerokkon pojjonto mor financial condition dol no obo. Hana dana tenga poije ala jala ghor giritti jerokkon pojjonto no obo. Mone dale gome dale mui je dhormo pali no pari. Neye munucchor dukke munucchor onek kisu bada bigno oi. Senotte tara hi guribak? Ham guribak, ham guribak, ham guribak. Dhon dolot hamebakke. Ghor giritti jokke tide bor oi jebogoi, dan gotte yo mono huji obo sigunor, sil pagode mono huji obo. Buro buri ekko buro manuj dele sibere 500 tenga salam guri rai diye te jut obo. Sidol hiniber tenga nei, buro manuchchore hingiri diye be tui 500 tenga, tottun sidol hiniber tenga nei. Hi? To mokko milonan di mure seye biret ekko hana oi bonger ekkan milon hini di no paror tui. Manjore jene je hudu hobor bak guri dide goi, habor bak guri dide goi, gorib dukke manjore. No paribe tui. Ei senotte dhormogan palibatte ole te ega ora hammo obo. Alsi ekkore ek guri di thobode te, alsi ek guri di thobode. Amar jidu so tumi, ecche idu jodak to bui bola tui bola manuj agon. Suddo nei de munucchor bor madi do age do sagor lange lange batte pori agon. Bangalune do honde songsarot bile madigen bile lagede akke munucchor. Madigen pele bile ekkan guri pare de honde Bangalo loge thanne mui Bangalo lagbe hon. Hejuri lage pare, mulo lage pare, het guri pare. Mane jagagan pele, madigen pele, songsaro saido sadi pare honde. Bangalo sidu town-otte manuj tara, di jagatte manuj tarattun jaga nei di, jaga nei di, bejara. Jaga peye mane, jomin peye mane, sibe dokke bhaggoban nei ar senotte. Ek angul jagatte haba habi goronde, tokon ole Bangale dokke ura uri goronde. Ekkore to pachchanottun bile mo pachchanot bile 3 inchi somme hidi ole, erong haba habi guriba. Madigen akke lagede munucchor. Onek tor bui jomin idu age, buiyo parani bojor baine egat egat ojar golle nitto dangor oye toma buyoni mui dekkonge. Par nijo, par nijo buyoni odokkani mui degong. Bojor baine egat ek bibot, egat obade ek bibot dangor golle baba bui obo toma buyoni. Jibonottun bui nei songsar bara bara jaga agede. Miyo het golleyo paribo, hoito homola tomola oludo ada het golleyo paribo. Ar indi Bangladeshot beccheyo judo obo aro indittun indi degong nole dokke oye. Iyot munucchor kormo jinissan sinibo, dhormo jinissan je manuccho sinni alsiganore fele dibo, te kormo jinissan sinibo. O, ghor giritti dol ole buro buri seba gorana, siyen o punyo. E manuj horola alsi one bana bolle mari mari ei adam o adam bere bere thai. Bap mare ekkan ja halle hombol hini dibe saidde yo nei tottun. Othoso atteng sele biret biret tui hintu alsiye obabe sobab nosto oi se hoi tor ikkuno. Sedokke manuj ogunor pu, ogunor ji, senne sedam tara guri boi no tan. Hammo on sedam manuj. Tenga poijere borgot guribe tara. Pakki jakki gurinei sure dagede hei di no paronne para. Ei pagara nagara manye hei di no paronne para. Sob somoi budiye budiye ham guribe. Aro hi obak igun? Niyomi obakke, niyomi obakke. Duge hotte hame onge tengagun hi purane manette diet kara hobar loi. Hi purane manette mot heye tobak badi jai song, sa badi jai song, najiber dine rede. Ekkore edokke gurinei. Ei tara sangadik niyomi obak. Mor je idukko tenga agon, idukko tenga je bojore mui hame parong. Horochan siyen siyeni jete guribode tengaun sob somoi somoi tobar, ekka joma tobar, dhonottun dhon hamebar ei buddigen jagede dharmik munucchor. Iben honna hoye, mui no, Buddho hoide Byagga Bajja Suttot. Ni banana mui bane bane bande bile se sangsar bangbe bangbe doni dekke nette bile ta monottun gyan ene ei bile jure nei hotte noi. Hajar mui experience do buccho muccho mottun age Buddho hoyede. Hon sutro bo? Sutro hisabe Byagga Bajja Sutro Buddho hoyede mui homotte hoda. Ei senotte tara niyomi obak. Mor hudukko tenga etton, income-or hudukko tenga bangi parim iyan. Hoito ek maje tor bile 50,000 tenga etton. He ek maje 50,000 tenga urele, haron ejette majot aro 50,000 ubak, aro 50,000 urebe. Saving nange Jotton nange ekka tube jeyong nange ei dhoronor hissu ekkan jinis nei. Hoito mui dogan togan je hono ekkan ham gorong, maje 50,000 bo tenga agon. Ei sigun pelangor jehetu aro 50,000 ebak more dette majot. Senne manuj bala oi no pare. Niyom borgot gorana, dhon dolottanire ekka sip purona, ekka ijebi ona borgot gorana. Ei jinissen jedokkon pojjonto sigi no paribe munucchor bu, ei je Buddhogun agonde, Buddhogun bekkun goji goji hele bala no obak sigun na. Songsarot niyom dhorom gorana, niti palana, ei jinissen sige poribo. Te olode dharmik manucchore se jinissani bujibe. Toma tankibot ajede pani poredi, tankibo jodi emba oide oi, tankibot poredi dun pani monnottun tankibot nigili jaide pipe-bo jodi emba oide oi, hudu joma jaide monnottun. Hoito maje tui 50,000 tenga hamacche ai. Ikkunu bola tui suk agoi, to mokko suk age, to pugun suk agon. Honna hobor pai ejette majot, ek maj di maj pore tui osuk obe, to mokko osuk obe, honna hobor pai. Maje tenga maje sakke puroi de, maje tenga maje sakke puroi. Te ejette majot jodi ekkan dangor osuk ole, to mokko, to pobo osuk ole. Hamot o jei no paribe, tenga hamanayo bondo obo, jomayo tenga nei, horojo ugure horoj, horojo ugure horoj. Ei 10 tengattun 20 tenga, 20 tengattun 20 tenga horoj bari jadondoi. Se munucchoro ghor giritti se tole porede. Emon ekko tole poribo manuj nadi hoito no moronde. Horojo tolat potte potte badogo tono osugo jalai onege nadi moronde manuj ei dhoronor dega jai. Ei se huttun arambo niyom niti, dhormo niti achoron no thanar karone edokke oi. Sade ye toma idu arambo otte otte aro 10:45 bajilo. Hille hoyonge 8ta bidire ecchu, 8ta bidire ecchu. 9:30 bajile na mo baccha. Aro bile purana hoide bhante tumi bile lamba guri bile diyo. Sutro hode hode 10:30ta, mo bile abo ayo ojjong niye 10:45. Hudu aro hoi dibo aro tomare, arambo gotte gotte ses oi. Toma moddhe do aro hodokkani hoda honayo dorkar aro mui mone gorong. Toma idu do mui pottom bar elung. Adaman do buye jobine je dol, je jidu puran baje do haje thabore do. Jidu jar bagan age, jar jidu dhan utponno odon, sol utponno odon, ta pore do ekkene je jidu puran bare, siyen do hono duj nei, osubide nei do. Ja bamotte, ja buyotte, baganotte aro. Jodatto dol, toli moliyo jodatto buye, ja langele ar sorai, jare dol do jagagan toma jemon ega ora dol. Toma idu ene mui aro ekkan jinis delung. Toma adaman do. Tumiyo do jodatto nei holeyo do. Jaror jiru hille manuj, puroni adam, puroni gum gumme, mane sonmane, ei dhoronor jinis. Jibbat udile puroni din aro firi ani pariba tumi, ai no patto. 999 o manuj thabi abai, se Angulimale poriborton oi pare, ai tumi no pariba nahi? No pare nahi? Jibbat, amaro je ekkan man gyan, attomorjoda, sonman thana dorkar. Manuj ijebe mottuno dorkar, so sonmane bajibar ekka bugodo guri baji thana dorkar. Ei pobitrota jibbat jinissan elo bek poriborton oi paribe tumi. Angulimale poriborton oi pare, ekko manuj thabi abai. Somrat Asoke hajar hajar manuj thappede Kolingo juddot. Se Somrat Asoke Buddho sikke pene peye ekkore dhormo Asok oi jebedi. Tare do Chanda Asok honde. Chanda mane ragi, mogorami Asok mane dokke gurinei. Hajar hajar manuj thabine age Kolingo warot. Raja Singhason pede Somrat Asoke. Buddhor sikke pene do se Somrat Asok. Ar tumi hi poriborton oi no pare? Hajar hajar manuj thappo de nai, jar juri juri tumi. No habo do. Ahi, ekka ekka mono perga, ekka ekka bacche de obode ai mone gorong. Tale je ejon jibbat udile, progga jagile, gyano hoda gome sunile, uma, amui hi gorongotte, hudu jangotte, ama adaman hudu jar loi di. Ei sidigan jene je babiyotte hiyonge gele hi bappo ne no bappo. Ejo ektal poriborton oi paribe tumi sante. Ei idu ene dol lagilo tomar iyegani. Hintu ekkan jinis delunge tomar hiyongan, hiyongo area bo sigon. Ama Oboidana Paros Monastery desona gorano no adi pore goda compound-ot tomar baneye de. Mabisa 153 foot no obo, iyottun dhori idu song 153 foot. Padacchegan oye amar 89 foot ikkunu. De mabisa de jale 89 foot hudu jalloi. 89 foot te 153 foot mabisa to. Tar mane ekkan hiyong ele parapang je tomar jagagan. Hada hatti siyen mui dol no pang. Te mui jen degong, Te ibot do building-o huppo tumi, pattoro huppo, pakka pillar-o huppo. Gajor tajor ekka ekko bajor ole do hurut parot ugure ni pare. Ekkan building areye mane baluk lakh tenga jai eni. Itto gotto gele baluk lakh tenga jai obol do. Ei jagalare bara boi hode hode hi hona. Tumi ekkan ham guri paro de mone hole. Jodi hoda song milile. Ei babubo dagi je didi ghor je hodokkani age. Adamme paralle milinei bekkune jeinei je huji tara ecchonde noi joni jini hobor no pang hobor man. Honna hijeni tara goro malikko. Hoi babu ekka doi guri ekka tuli sare. Te aro honna age sindi undi. Tu. Murubbi gomo puribo matto 10 babbi gomo puribo. Ai no mani da manuj do bhai. Tarare, tara jagaganottun bej aro dobol dol jaga dena goi tarare. Ghor tulibatte tenga yo dena. Tara tal hodor agonde siguno dole guri porongo gora bol dibe goi, sajayo hudo bol dibe goi, ai no patto. Hoito je se dhoronor ekkan gome guri buji baja gode ole tomaro ega gora punyo oi. Hiyong ega gora hada hatti jagat dol nei, hi? Giritti jingani ajar ole tumi ekka bujiba. Bojoro sil ole gome guri hissu no thele yo. Hoto jol gora guri jaji mara mari hoto hissu. Buddhor samne sade yo dul no mare goi. Tara yo obosta baddo obo se bidire. Tara obosta no amar bujo guri. Senotte bekke hiyongo hure ole jemon grihi manuj palle do prani hotta no guri, ei se no guri bekkani do. Dole sugor hugor pala jebo, hurut guri hui ekko sugor somi hogi, huro somi hogi, oporad oi se gom noi, hiyongo ecche dokke gurinei. Borong murubbi gun akke bodola ja puribo, hintu 10 babbe buro buri akke dono mono puribo. Dole gurinei tara babugunore jodi bujone jodi ekkan agreement-ot gele, tara jagagan jodi di hani oi di oi hoda hoda, ser hani jaga ekkan dolottun dona. Ghor tulibatte yo tenga dogoi, PMAY, IAY, 14 AY no age na. Accha, se ghor sorkare hoda ba. Tumi donation tuli da. Pholonare bile idukko ta goranot tulo bol dibatte, bangayo bol diba, tonaniyo bajok tar, settinuno bajodok, gajjuno bajodok. Tobuyo emba ghor tulode sidukko horojon se bara aro sidukko tenga diye na tarare. Jaga diba goi emba, emba diye emba aro, diye emba ong mone hole. Emba jaror guri ditte jaga jun noi ba na, idukko ministre. Sot de sot poribar, sot sot guri poribar mai. Ole para je oji ole babulo. Honobar jodi murubbi mattor bana bana uccho uccho tuli didai, obo mui je mai holode. Ekko dibe hudo gare dila goi, bangi dila goi, rande nole no obo ye pabo bo. Gom noi. Hoito tumi jodi ekkan somjodat jebaro sadesi, huttur song hudu song ole goi jodat to ekka iye obo do. Iben ega hora sigon no obo. Ai do bek hada hatti do hiyongo area yo. Hiyongor ekkan pobitrota tai, hiyongor ekkan iye tai. Mui mone gorim babu bo dagire yo je hojoli gorim, honobar jodi adamme approach ole ekka consider guri se yo siyen to iye guri. Eniyo ghor ge ti he ha ge ga hiyongo hure mono. Bole bole ja sedokke do noi do. Obo je ama Buddho dhormotte mo jagano parapang diyen jagayo dokke diben more. Gorano dokke tuli dibo, gorano tuli dibo aro mattor tumi, ta goran. Emba guri ittun ekka dangor guri don ele aro. Poja birinei dol guri so mane, mane tare bari dile goi idu hono ekkan jagat mone hoito oboladi, hudu ekkan. Senne hoito jodi pot ele, siyen ekka hoito guri paron ni, jaga malikkunore yo, igunore yo mui hojoli guri. Nole sade se tumi hudu, ei jaga hada hatti sigon, hudu hi guribo igun, hada hatti. Sot bhat hana, sot ghum jana, sot Buddho bo ei se ole aro. Ek hada hatti huttur somojodi odo gom olun se. Mui sen ekkan uboi degongge. Mattor murubbi doro moro oboribo gome guri bodoro guri tarare yo ekka picchojjan para ba iye hon para. Dorkar ole jabot oboladi dol goran to pachan to nange noi. Goran jabot sara noi, jabot tui idu tha. Ami tuli diyo. Te do bicchon no jebo do. Onek manujore hoda dinei di hoda laran ajkal manujore. Dekki gurinei. Senotte se dhoronor oleyo hoito jodi consider gorile ai, ittun bej dol dol ghor tuli jena oi tara, ittun bej dol jaga ekkan edokke subide oi para gurinei. Pani pipe connection-o di dena tare dorkar ole jedokkani age, senne gorile hoito mui ega hora dol obo mone holo. Karon iben do uguredi jinis noi. Te agede sittun bej dol facility dena oi tare. Bekkan tip top oye, goda mari duo, rong sore dogoi tiles ani, sade hade dol oye, te porong nejana tare, dul bacche bacche nejana dorkar ole. Thank you hona goi bekkune. Adamme borale buro buri milinei, "O da, o behut, o mamu, tor darai ba ham iye olo, sombhob olo. Tui jodi eto iye guri thede, hoito no bujidi, hoito tui jodi no manidi ami hemana. Ar no manile bole bole theli di paribe ni, JCB loi bhangi di paribe nai." Je mana guribo do ekkan, sedokke ekkan understanding ja guribo do. E sen uboi degonge, nole e hada hatti saranot hoito. Ekkere gur harile mui do aro gur haronge, hokka manuj, mui gur harile uttun sunibo semba jaga agede. Senotte siyen sidu te kappe gurinei. Te hiyongan dole tulo poribo tomar. Eto boro gurobin sendara hiyonge jade ittur udile hudu obo, oh, no obo. Mane hi obo? Ekka jibbat gora poribo to. Age do bana hajar oye, age do baje hoto kisu iye gurinei. Ikkunu do jadok ete je hiyong tiyong je jittur pare ekka jadok ete sat gotton do. Ar manjo idu gele do jadok ete uje jadon belo. Bisi bedagi oye, murubbi ba sagori bola manuj oye. Ebara jara idu sagori goron Homola Nogor kum jando. Igunore yo doriba, idu noney jonmo oyede tumi. O ma, edokke doriba igunore, sagori bola ole manuchunore. Jidu jidak koi sak, iben do je tarar jonmobhumi, iye bhumi elo do, matribhumi elo na. Je gome guri bujo je jene je hole goi. Dori para jai do. Hedokke gurinei guri hiyongan ekka aro ekka dol guri tuli para jai. Ene ekkena je dorkar oi se, mui mone gorong ai. Bhante sromon ole yo do hon, sonyasi de sen do yo. Honna ago dino dokke. Buddho amolo do jaro bidi no tan do bek bhante go. Ei son hola jugo sere sere moja hamor, satjera sere sere honna tebo ai. Bhante hoi bidine. E ar bade mong nei, po nei, sijjuri nei, nadi dule dule jekkene hari te do toma iyen sob ekkena. Ate ekko brahmachari manuj, ek hajara thaide manuj. Ekka sebar hebar tebar jinissun ekka poriskar porisonno dol no ole. Bhante ole yo harai sin no jurebo do tao. E ar bade gari gora nei, toma idu osuk ole do Bhogobanore ek salam diyo, Bhogoban. Oi ne noi ona tumi. Ajar maj pocche, sagon maj pocche. Osuk oye, malaria oye hole jebo hundi? Mui do bono degong, hudu jebo? Malaria oye manuj jore thik thik dige mon horoj guri paribo ni? Ai indi guri demagiri lunge ole loi nije pure bodo mone ole Bhogoban Buddho. Te edokke hilo hili jagat, at least bhante soromone loi ama idu bhante, ekke uju hoda hongotte re, dhormo desona noi, uju hoda. Bhante soromon ole do ama idu Mizoramot de abare bhante soromon hom no hulung. Hiju uttun hoi ekko ejon ene tiye hiju hiju bhante agon de. Uttun jodi bhante no oi da, Mizoramot 50%, 60% hiyong hali thelun di. Tobuyo kritoggota uttun hoi ekko ejon ene te amare bol don, dokke ene. E abade bhante soromon hom. Ami do ono betondari noi je. Hudukko dhormo guru no agon na betondari sede. Lamba lamba ekkore Issoro hoda, lamba lamba Allah hoda hobar ji. Betondari si beton no pele posa pai batte noi bakke helle helle dibe se dhormo hi mone goro tumi? Mok bajon, po bajon, gori di baje hene te na te Allah Allah hori hori gura hore te ek dagi dhormo guru agonde. Bhante un do hono uju hoda de. Beton bondo guri dibong, bina betone thak, Allah hori nam Jisu nam lo hole. Babor mada hele no tebak ke puo saba bad dibak ke he goron ni te bhante dhormo, dhormo, dhormo guri uju hoda. Sunile sal bujibo hanot kintu tokon ole. Te bhante un do no betondari yo noi aro. Oi, pholona, tui bile 2 bojor song omuk jagat transfer o, somuk jagat transfer o, senge o guri no pare. Ebol ja jingani iyegan teyo thogai. Bhante soromon ole ye, amare ekko bhante di, bhante di, bhante di. Setturo hajor no oye, hodagan dile do di para jai ba, hodai battai mile bole ekkene. Bole bole ja tui, jarol suri no gele tore sej guribo, hoi no pare de bhante ole. Te se bhante boro toma idu ene sijjuro puribo na, hudu gunje boi mui. Agim boi hudu. Na hono hoda hoda aguti diba de, agi bebo aro seno se bodo bhante boi. Te tomar jodi hiyong mondir birbichi ele, bhante dagode jut obo, bhante onore hode yo jut obo, dhormo ono hode yo jut obo, sokkene. Se atte nijo iyegan ekka poriskar porisonno ole bhante dagode yo judi. Nagoja guri hobare o bhante desona war birbichi oye bo tai pijedi. Bhante ore attach bathroom bile hoito edokke guri. Buddho amolo do hi ekke, Buddho amolo bhante ole hi enge duo guyot hujur guyot royon mone hor nai bhante bo. Jara ye ago jonomor omodo parami jara pureyon, jara bidire thebatte, jara bidire jette di no pare. Sariputro yo jara bidire no thai. Moggolane yo jara bidire no thai. Anando yo no thai. Hono jone no than, Onuruddho yo no thai. Teleyo tara tuli ekkan hiyong elo, kutir tutir e dhoronor elo. Honna roye Buddho amolot jaro bidire. Mohakassop bhante. Terobo dutango, ami do dutango, dutango, ajkal dutango bhante, yo nang bujeni ami. What is dutango? Honore hobor no pei ami dutango. 13 prokar dutango Tripitokot Buddho desona gocchede. Bhante ye olode terobo bekkunottun pala guribo, senne noi, ji bole bole tumi hulona do bilo mukkan gore de, tuiyo gor bhante sil nei, senne hoi no pare. Jar jibe gom lage te se dutango pala je ekko palok, dibe palok, tar sahoje palele mone hole tinno palok de. Hintu Mohakassop bhante Buddho amolot sorbo srestho, dutango srestho honde tara, terobo dutango bekkun paladi. Terobo dutango palele hudu taribo, soba salo. Sosanika dutango honde. Aranyika dutango, ui jaro bidire, gorot no jebak sigun. Siyuni, pindasarika dutango, pindu soron guri guri hebakke dayoge, siyo ani dile no hebakke. Edokke guri guri 13 prokar dutango agede. Ekmatro 13 prokar dutango bekkune ar bekkun paladi sibe bana ekmatro ekko bhikkhu Buddho amolot. Honna sibe? Mohakassop bhante. Ago jonomot Podu Buddho, Buddho amolot Podu no bor makkede, o bhante, Buddhore hotte, Kassop bhante, e Mohakassop bhante. Mui hono ekko onagote Buddho amolot jonme jonme se dhoronor terobo dutango dari pale pare para ei dhoronor bhikkhu obalonde more bor de, ashirbad de. Se bor makke elo, dan makke elo. Jette soba salot theba oi nai, theba oi nai, tumi soba salot aguno sari. Nahi ghor nei guri gajor tole theba oi bole bhante ole jette no pare. Se bhante ole yo jette jaro bidire no thai do, soba salot no thai do. Bekkune yo je pindu soron guri, hebak pulona pindu soron guri no ai de koi. Sil nei, osobbo bhikkhu igun bana bana boi je iye hole ba boi je gyan nei je amar so. Dayok dayika siyong dedonde siyen hele hi oye na. Pindu sarika dutango, pindu soron hande dare dokke iye gurinei. Dayok dayika siyong tiyong don di pang gotton. Hibare goi se Buddho permission gocche. I pulona bhante debede pindu soron gorede. Igun te ajol bhikkhu. Agon je sedokke sondo bondo hon hoi. Omuk bhante bodo pindu soron no gore, sil nei, hamodore bogir, igunot magana bakke hi. Ojamin manuj agon je sele ole BA MA pass o agon je ekdagi manye. Hi? Hoi ekko degree pebak do onore biret a guri guri manuj guribak, bhante guribak, seniyo dega jai songe. Hoito boholome manuj o agon sedokke guri hon. Senotte Buddhor sikkyan gome guri no bujile, ei oggen munichoror pap bej oi senotte. Gyan thele pap no oi sigun. Ei senotte hiyongan ekka gome guri bana guribo, ei togot togot sana 11ta bajje nei ar tomar. Te se poredi jemon ekko bhante gome tigibette ole sari potto jinisseni ala jala guri diye pore. Siyong ala jala guri diye pore, siyong hebane no pa. Te bhanter uribar habor subor, sibor sibor age ne nei dan gora pore. Te aro hiyong, ei te aro sari potto mane seran dorkari jinis. Ekko siloban bhikkhu gom bhante thebar ekkan poripokko jaga senore hoye, jot siyongor obab nei, jot habor subor siboror obab nei, jot agiber, mudiber, thebar, bhabona guriber, bondona guriber, desona guriber jaga obab nei. Te aro jot olode osuk bisuk ole nijor posaba dokke janye guri tumi osuk bisuk ole, posaba osuk ole janye porano sompotti doye gurinei tumi sagori goro. Ei bhante sramon osuk ole edokke guri bile sagori gora porede, seretta gora porede. Ei se seran facility jodi dole porjapto di palle, sotte bile bhante dibar upojukto jaga. Saro chattu pacchaya hoide Buddho bhasai mane seran dorkari jinis bhante uno. Ei jinisseni siyong no thele thei paribo na ekko bhante hei no pele? No paribo. Sibor uriber no thele, uriber jagat uriber no thele, hambor iye no thele thei paribo ne? No paribo. Te sot jodi agiber, mudiber, gum jebar jaga no thele, tara bidire jugo thele, iye thele thei paribo ne? No paribo. Osuk ole gorom pani gole jukko guri diyene, paracetamol ekko habe diyene, diyene, ani diyene ole paribo ne, se jagatte bhante no pare. Senotte ei seran jinis hamakkai puripunno guri diye pore je. Senotte hiyongan jiddur pare tuliba. Energy ejot tenga, hoto iye tenga loi, manye goda dol dol hiyong banela. Tomar hiyongan ittur oye de, ejo jo well noi, na bile tomare nijo guri torerangotte mui, tomare bile ijjot marongotte, sedokke noi. Ittun bej develop ona dorkar, puroni adamot hiyong. Lari beng hoda mui prottek adamot hoi ejongotte lari beng, na na hobor pai lari beng ekkan agede indi adam. Dekkon ye babu tui lari beng, jeno je tui hobor pacchi. Video unauthorized village honde je agedi bomb pudedon didi hugi une plastic mari don. Ese lari beng. Lare bengot ekko manuj elode borbu hoja dojat dagi Lare Chandra. Tattun satto po elak, sattottun satto po ji elakke. Po dibe, ji paccho. Paccho jittun ekko ekka durot guri bodi adamokka bare uguredi den pura. Ar dibe po aro serbo ji bekkun ta adamot. Jamei utton diba, jamei utti sidu bujo iye dokke elo, oi dokke. So poribar tara, Lare Chandrottun sobo po ji mone guribe, sattottun ekko do udu te baredi. Sobo po jittun jonor serbo paccho, serbo paccho po oyon. Hodo paccho 30. E 30 jon nadine ekkan hiyong tullonde Lare adamot. Buddho hatto ei desonagor piccho building, bhante thebar jaga building, aro common bhante thebatte program ole dala guri bhante thebatte skirting song dol baneye, half wall building, aro bhikkhu abachan bhante dagi siyong ebatte jagan building banebatte boro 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 gottonde. Ekko manuchor nadin bana bana. Tumi do ebot chorcha guri guri parago, puroni adam aro. Accha, to na tele hitte no paribo. State-o manuj hi ekkore majon mone gorede, bana bana bhat tumi ei parode, ami ei no pari. Mui state-ottun do te no gora hoili. Tumi do nei hole ADC bo gorot ek maj boi jei paro goi je alsi manuj je maj je boi jano je degonge ADC gorot. Mor sagor ADC porichoy agon to. Ham danda hissu nei, ei je hi MDC sappiyo bejara bipodot pette, ja hole hoyo bon no dim hoi, ete bar ei mogodamo hoi. Aro thebo goi ek maj, bana bhat khele yo gobibo aro mure mure. Mora bo bana bana hugur bhat bana bana sakkan hile dilo de, se yo gobon hutteri aro thebak goi je ek maj uno nei guri gorbo. Tumi do bana bana alsi gorette bili hole yo ek maj bhat khebare oi MDC bo sidu gobi di parbo aro no hole ekka ekka. Ami do senge ek side bhat mara nahi na, state do ini de. Nei hole yo sagor facility tomar bhaggoban si alsiye noi je ei hamani uju hodo bele. Chetona hom initte. Lare Chandra se adamot ekko manuchor pojojjo nadine jodi ekkan hiyong tuli paronde oi, ar tumi hiye no pariba? Hemba adam buye jobine manuj. MDC re hole ekka pare sagori bola nei yo sidu. Edokke gurinei. Jibbar ta porede manuchor buro buri gom ole, manyo murubbi jokke gom oba, jigun buro buri gom oba. Ar buro gom ole pogun hudu je dago. Tumi hudeye puo nonei sigun, tumi hudeye nadin nonei. Ja puo ja nadin te jodi sabodan golle ekka ekka manyo murubbi, mattor tattor sikkito manuchun song ole bagigun ene ebatte namaskar oi ai bekkun uju oi bande manuj. Senotte ei buro buri manyo murubbi ei dhoronor manuj song ole jujjuri udi oi. Ei je Lare Chandra adaman. Karon ek to best example seno dokke nei. Ar baba dagi adaman ole hudu baba dagi adaman. Baba dagi adamanot ela je hi het poribar na 70 poribar ikku no oyonde aro sigun. Agedi elakke bana 50 poribar. Ikku het 70 poribar oyon, posaban nadin ode udi. Ar baba dagi adamanot ela je no sora se thiye hoide. Desona gor Buddho hatto suk suk ji building. Bhikkhu abacchano half skirting di aro ekkan banadonde bhikkhu abach. Hi 50 pudi ar, 50 pudi ar 20 pudi ne hottoman ek room ek room gurinei. Siyen o goda tara din tara don ikku noi edokke gurinei. Sagori bola hode daru dole no pai sidu siru nei, sidu buyo nei onek gor iye nei. Jum heleyo bana bana goye biji sigun jum jileyo no oi tara. Ar se manuchchore do je building banyon dol dudatto. Toma iyanot sojjo dol obo. Se yo na. Ar tara batte tumi hitte no patta. Jibbar ekkan lub dab lagede manuchchor. Manuchchoro jingani peye duge suge do ene. Puo jala, ji jala, songsaro jala, osugo jala, bado jala, habor sugoro jala. Ene do jinganibo thebo ene. O, iyo jinganigan ittur peyong tumiyo. Edette jinganir ekka suk odo, santi odo, mongol odo. Ei sorottagan jago na ekkena. Mane oi dugele bibicchi tiles o ugure cement o di pakka gocche building ot bojiyoi. Ama hiyongot hi hoito denne belangot bojinei ami. Eto boro puroni hiyong. Ekka jodi jibbar bajile pariba, ji pariba, ai no patta. Senotte 11ta ei 10 atto oi jeyegoi, bekkan hobar nei ar, nei diyo ar time ani bek tulung goi. Tomar bekkunor suk ok, mongol ok, politically doladoli, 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 doladoli no guriba. Ei ekkan jaguluk hi, mui jittonge dega jok hingiri energy ekkebe dega jok to PMAY hingiri pai. Iyani ora. Ena yo bek hojola habahabi goronde bana murubbi bisi murubbi loi tui noi. Onege manuchchore public ole yo patte, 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 omodo erati diye song hoi goronde. Ekke te bu dega degi goronde, senne gotte gotte iye gori, sittun no gore manjore, senne gotte gotte. Song oi thago, ami je Buddho jat, ami je Darul Suriya Dhammi, ami je Changma, ei gyanan tha puribo manuchchor, nole bala oi no paribo. Edokke hutring hatring sigon sagon jaga edokke gurinei. So, te ami Changma, ami Buddho jati, ami jaror suriyan ami ole so, edokke gurinei. Mattor bhai tini bhai maramari no goccho goichi. Hotto hotto video degong je udu pal diye maramari gora jo tumi ekkore sakti lai gore para. Changma Changma hiye maramari aro. O ma. Parile uguredi Bangalun lore diba oide, sigun diba oi, hoito abar de ama jattore. Changma Changma iye dok maramari aro indi lai gore ora do bona. Ekkore ubuju pot kore soboda pedoli bekkun jeyode para bedi kone Bhogoban video ano. Sen no goriba lai gore para adamo nang nijo hoito ekkan iye ami jat dole, bei dole iye hoito. Senotte politically dola doli ei siyeni no guriba. Je hono ekkan facility ejede, jiddur pare bekkune bhag guri hona, sugi hona silum. Sorkare de jokke de. Bekkunor mongol ok, suk ok, santi ok, ei kamonagan gurinei mo hodagan thum gurilung.